Hai, jotono lamsago ani trini blog bolte mane mane thangnai 22 tarikh ni blog se hinkhe bo edit rok khlaimiyang tongkha jora maya ni hinkhe aboni bagwi upload o khaijak tongkha edit khaiya hinkhe brara upload hinkhe ba chwng tabuk ani nani muna thaimal title nukani sikna khe ani blog no thaimal tei nukphano naidi hinkhe chwng tabuk ready rok wngwi college o phai sukpaijak yanai rwyak sijakra gari bike kwplang hinkhe chini loge narai keha tongo hinkhe chwngkhai chini kamung chungmano kanglaiui chwng phailaijak hinkhe nobo naitongo di chini loge loge hinkhe ang yani video kisa log naima hinkhe khalogwi naidi noni support nango je kwtal wngwi tongnai subscribe khaidi like comment khaidi noni hamjakma nango hinkhe chwng tabuk thangwi tongo hinkhe chwngya thanani bagwi fikar ma phunugo areke ma haiya mane baire ni borok ma haiya studi rok de student simi se mahago je college ni student rok hinkhe chwng tabuk bwsaiga hakhai hinkhe chini loge je narai phainai bwkhadi hinkhe ma haliya bo ayang agartala ni student hinkhe baboni bagwi chwngbo made ma hana hinkhe sainaikha senior rok no abose mane hariya ba ekdom hariya hinui sago hinkhe aboni bagwi bo ma haliya hinkhe chwng ma haiya ma khaichunai hinkhe bo duijon room o thangkha hinkhe chwng duijon phaikha hinkhe yang borok kwbangma phairok borok hinkhe time rok warpu 10 ta robari tongo hinkhe chwngbo naidi yang chwng koto bwchalai tongkha saklungo yang thangmi rwkha bag matwui chini bo figure rok bag rok hinkhe yang jani jani phai tongo joto hinkhe chwng tabuk bwchalaiya yang thangwi tongo sadok bo tongkha haifuru hinkhe yanai de pendal rok khaijak hinkhe yang chwng 5th semester hinkhe 3rd semester ga ma achukya hinkhe imo ashole day 3 ni program omo 1st semester ni bagwi khlaijakmani se hinkhe nobi boron hingui hinkhe amo bo 1st semester ni phaikha hinkhe bochor waha program khlaijago bo no twigui hinkhe welcome no hinui sinai hinkhe yang bo simi se chair o ma achugo hinkhe chwng ma achukya hinkhe yang abo ayang boss rok rwjakni bagwi ang mute markha hinkhe abo case torni bagwi ang mute jogger khai tongkha hinkhe tabuk chwngkha yang thangyago emane borok failai phaijak haino phaichuya kochok hinkhe tabuk chwng ara yang tonglaikha bwsak yanai de sungjaklaimani satai ara hinkhe tabuk khe chwng ara bwchalai tongkha hinkhe emane program bo start khaiyako hinkhe ba start khaijaknai no abo asuk mane je sir rok kok sayako hinkhe ba chwng de phaijakbai fani fani khe tonglaikha amani lagi hai time ni lainani bagwi hinkhe mangkhai mano dai o phaijaklangkha hinkhe ba hinkhe tabuk bwjatwi chai chulung suklaikha hinkhe ba kisa achukrana no hinkhe yang saklang hatai achulai tongo hinkhe yang ayang je pendal hatai borok tongo hinkhe chwng bwchai bwsuk tongo sini ba hinkhe ba yang achulai ragra hinkhe achulai tongo hinkhe tabuk khade hinkhe chwng achukmani pore yang naidi no nugui mankha na pura direct khe bwchalaijak yang phai tongo lamsalai tongo borok nojor simi horai no hinkhe phaimani ba borok ma rwsago hinkhe naidi pura rwphilai tongo borok hinkhe je 3rd semester 1st semester go direct chwng thanglia chwng bo ringlet ringjak iphano borok chwng kwbangma tongo hinkhe bo thanglia hinkhe yang video rok kisa chagui tongkha bwle nono phunukhtwi hinkhe angbo naitwi khlaioi hinkhe tabuk khai naidi borok pura bangrwk wngho pura hinkhe tokai tongma ba achulai tongkha kisa pura rwngmanjakma twijlaiui ekdom silaijak chwng hinkhe chwng to phaimani ba kisa dorong wngkhai hinkleba hinkhe silaijak tabuk gaan rwjak tongo do.
Mane sini college ni no ba kobro songur jaw tongo bo gan jamangko bo bolongni toksa hine abono hingke tabuk chwng yang asolai tongo hingke yang to paijak chwng tokai bereng tonglaika kaisa kwran achulani silaikhe yang o sa tongsigo hingke sa nangha do deso achulani sa nangkha hingke bohrokni bwsalai tabuk yang hingke tongo chwng o jaga ani ukulog tongya diba oro keha photo bwjanani hingkha photo chara ma bwjalanglia emon borok de line dorijak hingke bo yang tabuk yang borok pura achuk paijak hingke chwng bwchagui achukmani chwng mankha chair keha ara bwchai tongtwng mankha hingke tabuk keha gan rwjak tongo hingke aboni bagui ang mir khai rijak yang pura borok bangmani pura achukjak video khaijakma tabuk social media ni jug se hingke ba kisasa wngkha camera tisajak kisasa khe photo bahaise hingke tabuk khe chwng acholai tongo hingke naritwsa ni porikha de hingke bai parmita no nunai kinani thaimani bo nukha parmita ni hingke bo to mane phaiya khobo hingke tabuk chwng naisikhlai bono hingke buphaia sini yang mane je dere list khlaijak je subo mane group song hingke group dance hingke toma rwjaknai hingke aboni bagui abono bo bwskang bo phaiya sini rwjagui tongo hingke tabuk kai sini classmate rwjaklai tongo bo hingke bo rwjakbaigi tabuk khaide hingke bo natok phunui tongo maidi ekdom mani kisa ang ekdom emotional wngkha mane ekdom nangmani tabukni je jora naikok khade hingkhe tabukni jora bai miliko hingke bono twiwi mane bo natok kaisa swnamhatli hingke phunui tongo bo naidi no obo nugui mankha haifano ang yang borok music rwjakni bagui ang mir khai markha asuk kok swnam thangma yang kok satai. Tabuk khade hingke yang abo twahinai natok rok phunukbaigi hingke yang mwsalaika kainui hingke tabuk khade hingke reyang rok boni hojak ree mwsamung mwsai tongo pura bukhugo budok bogui gola swka kagui mairung yaksi yagra twiwi pura mwsai tongo ekdom naidi nobo nukha hingke boni mwsamung mankha de hingke tabuk khade hingke reyang rok mwsapaigi hingke chini je tripura rok tang biti mwsai tongo hingke agini je huklai tang chamani rok obotono mane rule no phunui tongo bo hingke yang je yagra bo kha achukjak mane bwchalaijak hingke bo khade hingke mane ukulog je duijon mwsai tongya diba hingke boni mwsapaika hingke bo bohrok thangui je nungnai hingke bo to khaitongnai gabak rok huklai paikha hingke bo to mwsapaika botong msanai nobo naidi khalogoi ainang no hingke nono hambai rwui phailaya aro mungsa kok hingke noni sapor bai noni hamjakma bai se ani chynal chikon sa tini hai jora o 1K kamani bagui belai nono khabai khukbai hambai hingke twibo no ano noni hamjakma bai noni khabai khukbai.
na sapor khaidi de katalong tongkha sapor khaidi aro sagang no hingke nani hamjama nango nani sapor nango hingke borok sapor khailai khaise boroi hamjama rwlai khaise mane sakse chungo hingke aboni bagoi angbo nani hamjama nango hingke asukno ani koimu nani thani khabai hingke nokbo ano nani khabai no hamjama rwoi tongdi jate ani aro angbo borok hai khaiui kuchu ongui manutui hingke noknai di ani bagoi borok koma hingke yang tabuk parimita faija hingkeba bono tabuk obo khailai mane bono buto rwjaknai hingke no jaka digi nunai. नहीं कर सकूंगी लेकिन उससे पहले कुछ अलग सा करेंगे कुछ बहुत सारे गाने हैं जो मैंने लिस्ट पे आज यहाँ पर परफॉर्म करने के लिए Tabukla by paru Henry sungrol sapai tabuk kobro ektar chanai tungbo inke roba bisiba bengali si bango hingleba en baga mis ke mar sagobo Hindi Bengali kobro khlage inke nani begra ambulance kra khana to o shanti inke botabo kobro ganam sai tungbo mane sak tungbo inke boni bini flowers ronai is the ekdam sapor bophaini ekdam sache umjagja inke botar jakha dinke yam salaigo gambni songkhana kanege subase mane yathoi ba ya ululna musu yangnai bana jotose jekono rsamung khana khanikhlai yathoi pakasa ya phasa malu lego
के आं खादेंगे नना फुनानि बागै याथायाव लुलैया माने लुलैगा आंबो एकदम मोसाना जोबोद सुबैसे मोसायथ'नायबा ना एकदम जिदाबो मोसानि शख दङ के आइनि उगलाव एकदम सालायजा नना फुना आं नायदोंदि आइनि ब्लगनो खालाव बेस हजराथ इंगताबो बाय पारमितार शख दङ एकदम बिनि खाबाय सिरि हजरि हरजा दङ गे नायदि रुम सालायजा हब्रा बिनि उगलाव नायदि हाखौसो तुलं तुलं हरावसो हजलाय अपना बना आपको
हर किसी को नहीं मिलता हर किसी को नहीं मिलता यहाँ प्यार जिंदगी में खुशनसीब है हम जिनको हमने ये बहार जिंदगी में हर किसी को नहीं मिलता ये प्यार जिंदगी में हर किसी को यहाँ प्यार जिंदगी तो कमाए फिरवाने फिर गिराए बड़ी बस्ती है वो तेरा तुझे को अनजाने यूं तो संभाली थी अब मैं थी अब कभी छोटी ना हारी तेरी अपनी तकदीरें बहुत अच्छी तूफाने साथ पाया तेरा तेरे बस तेरे बस तेरे बस तेरे बस तेरे बस तेरे बस ऊंचा भी दम भी धड़ जा रही